oi musica oi oi come si sa va la musica ombre chingita se calmo un jazz e la musica è la numero wicked oi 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 che va a di eee eee si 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 lo rego si lo la do de mi regosito si la solcilla eee eee si la soca ole saba saba la stessa o cosa e ok papi uno, due, tre se le sottomere che le connaisse va bene o cosa ecco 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 C'è un po' di musica, un po' di musica! C'è un po' di musica, un po' di musica, un po' di musica! C'è un po' di musica, un po' di musica, un po' di musica! C'è un po' di musica, un po' di musica! C'è un po' di musica, un po' di musica! C'è un po' di musica, un po' di musica! C'è un po' di musica, un po' di musica! C'è un po' di musica, un po' di musica! C'è un po' di musica! C'è un po' di musica! C'è un po' di musica, un po' di musica! C'è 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 un po' di musica! S'il vous ploè ? Oh ce qu'on crie c'est des pelés E le mecs on crie encore une fois Ma ta l'eau O Wille Ok c'est parti attention On y va Moustiqua tu veux plé ? Eh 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 masque sa soir barre A moi Sì! Ciao! Ciao! Excusez-moi per le bottiglion, infatti. Tu sors, tu la lampre, tu vas faire un chantepoint. Ok! Vos avete ammé ma chorégraphie? Thank you, Ray! Euuh! Non viendrai più a Greenpeace, tu sei tutto qui sippurtre. Vos avete ammé Britney Spears? Oua! Ah là, un'un d'a detto, non? Non... En fait, non c'est pas Britney Spears. ma è sapere che dov'è bricca di se perdere all'estate con la mia polla ha de sapere e nella sua canzone la gente non può parlare in anglia la gente non può parlare in francese ma sì, tu le sai, tu le sai Ecoutez bien ce qu'elle dice, c'è un po' par ma è ben qu'elle so stile ancora ridurne regole anche la nuve chevei orange e verde style che boss affaire belle tu me provi o tu me provi pas? tu me provi o pas? bah écoutez bien, quand j'ai fait ça tu te dis regarde la lune, ok? il y a quel souci ancora ridurne regole la lune chevei orange e verde style che boss affaire belle chevei orange e verde stile che boss affaire belle attention c'est parti encore une fois je vais leur montrer ma chronographie j'ai travaillé ça avec l'autre qui travaille à la star academy la camere wolofs de sénégalais ok ok agora a musica è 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 la suite non c'est pas beau ok ecco e guarda come sa brigitte e mi dice tu as des bonsai le bambisano e la me dice osama e gritton le noire tu es formidable bon sa che lo savais c'est ce que tu as des bonsai usama e cachible en loire tu es formidable la fa pose et so high it comes to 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 C'est pas fini, c'est pas fini, et là, et là c'est bien rasé la tête, elle sautait chez son coiffeur, elle avait fumé des cigarettes qui font rire, elle me regarde comme ça, elle me dit, où vas-tu sans te laisser abandonner ? L'automne c'est bien, c'est pas mal, où vas-tu sans te laisser abandonner ? L'automne c'est bien, c'est pas mal, lâche la pause ! Et là, les derniers mots de la fin m'a dit une truc, j'ai pas compris, parce que j'ai pas mon permis de conduire, elle me dit, on m'a dit des tuyaux que tu es l'homme et des taxis, et j'ai pas le permis, on m'a dit des tuyaux que tu es l'homme et des taxis, lâche la pause ! Et là, les derniers mots, les gens qui font façon de se laisser abandonner, et des tuyaux que tu es l'homme et des à la fin m'a dit des tuyaux que tu es l'homme et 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 des tuyaux, y faut le soutien ! Grazie mille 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 C'è un perlì candidato!